Работа по регистрации земель и домовладений в Грозном выполнена на 93%. В лидерах также Шатойский и Шаройский районы. А вот Гудермесский, Курчалоевский и Ножай-Юртовский в числе отстающих. Деятельность глав администраций этих муниципалитетов Рамзан Кадыров подверг жёсткой критике. Шин баттахь хӀун результат йина ахь дона? Шин баттахь. Маца процент хьалаваьлла? Шин баттахь хӀокху тӀехь хӀума дона. Со предпоследний местехь вара со дӀаваханчу хенахь, со хӀинца дона. По-любому четвёртый местехь хир ву моьттуш вара со, хӀокхахь дона. Сан нислуш берг по именно домовладениям дона, 11-й местехь ву со дона. А по земельным дона, ярташ йолуш дона. Оцу чу елча регистраци ечарна. Ну, иштта сиха яц иштта дона. Городехь дона, вай юрт ю-кх дона, город чу йолуш ярташ ю-кх, иштта даскхийдехь. ХӀунех динарг, минех динарг, Войкова, ца Войкова, уьш ярташ ма яй дац, ши-кхо улица бен хӀокхахь дона. ГӀаладеш меттиг ма яй, шайга ярташ ю-кх дона. Войкова посёлок хьаяьккхи вай, 56-й участок яьккхи вай, ярташ ю-кх хир суна. Ахь дуьйцуш дерг дона, шин баттахь ахь болх бинехьара, истехьа, хьо меца, ахь почти хьо ваьлла хир вара полностью даскхийдехь. Ахь дона, вот, болх ца бар билгало ю. Идрис, хьо вахана дукха ма ю дона. Вай 17 дона процентов бен хӀунда яц дона? Рамзан Ахматович, дӀавахча дуьйна, бохуш, дона, итоговый. Бохуш дац. Баха дезаш дац. Глава района должен делать. Хьо хьаьнга баха волуш? Ас хьоьга аьлла, кхин хьо хьаьнга ала волуш? Дан дац, хетар дац. Значит, дона, хьан бала бац дона. Ас последний раз предупреждать ю хьо, не только Ӏедал балахь, вообще дона, со волчу гитар тӀе а вахийта, вас ла хьоле хьо цхьа Ӏаш дац дона. Исламе хӀунда дина дакъе? Ла кхечара хӀунда дина дац дона? Чу елчи суна ас боху ца до, хӀунда аьлла ца до. ТӀаккха, значит, шу считать ца до, цхьана дац дона. Цхьа комитету, цхьа дона, департаменту, цхьа шу, вы в команде состоите с 0 минус процентов, кхета. И юха шу авторитет. Яхь ца хета дац кхета, хьуна, Заур, хьуна, дона, шуна, Нажи-Юртахь волчунна, дона, шуна яхь ца хета дац. Последний, 17 процентов юха шу дац, бол, шу хи хӀунда доккхуш дац. А, оршам кел бан, бо хьо мо, цига всю жизнь работал, кхета дац дона. 5 лет, данные государством на решение проблем незарегистрированных территорий, истекают. Если за это время руководителям не удалось выполнить объём работ хотя бы на 50%, их компетентность вызывает сомнения, говорит глава Чечни. Вай дона полностью дона больше 50% на всем дона, объём дона, болх бина воцург считается неудовлетворительным, кхета дац дона. Царна дона оценка йохучу хенахь дона, вот они вообще практически по этому направлению не работали. Если цуьнан больше 50% дац кхета. Вай дона полностью хьажа-хьажа дона, кхета бан безаш болу болх дона. Болх, вайна лиъчи ца лиъчи дона, даже государство будет требовать кхета дона. В 2015 году уже истекает срок дона, 5 лет нахаьлча дона. Актуализация ерригаш ма яй дац дона. Вай дона, цигахь проблема шу хаьа дона, проблемаш ян йолуш дона, вайн пример йолуш город дона, изыскали возможность, нашли дона специалистов, ваха дац дона. И провели объём работы дац дона. Вайн дона гуш ду, цундела показателаш дона. 93%, 93% бохуш, хьайогӀуш объёмаш дац дона. А вай дона болх бан ца лаьачун муха дона, бехказлонаш лоь, болх бан лаьачун дона, возможность лоь, болх бан дац дона. Ца боху аша дона, дала тхо хьан накъостий, тхо Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь чекхдовр ду, ца боху аша? Боху аша дона? Ма лайш бо, дахайш, болх байш дона. Ахьмад-Хьаьжас болу некъ благополучие населения. Адамийн дахар тадеш къахьегайш, каждый дона месяц дона я буду требовать, кхета дона, администрация дона, полностью дона, суна отчёт лур ю, кхета, каждый месяц кто чем занимается. Кхета вай совещание хир до конца года, начале дона, кхета дона, и хьалаьцна дона. Цхьаберш шаьш цӀа баха там бу, цхьаберш дона юьртдай баха там бу, цхьаберш дона кхечахьа баха там бу дац дона. ХӀора дона, ши-ши йохуш йолу меттиг дона, вай дӀалур ю дац дона. Имейте в виду. Дом печати, рынок и школа, пострадавшие в ходе боестолкновений с террористами, практически готовы к сдаче, сообщил глава региона. За 16 дней удалось сделать почти невозможное. Рамзан Кадыров поблагодарил Ису Тумхаджиева за быстрые темпы и качество проделанных работ. Когда человек работает, когда он, ты ставишь задачи, но он выполнить ещё хазгит, но он, суна Ӏийсан Дела реза хуьлда, Тумхаджиев, но он, со вай дом печати, но он, вахарас, но он, школе тӀе ван, дац кхета, вай, ну, специалист, но он, невозможно ду бохуш, но он, йолуш ши издание, но он, ХӀора здани чу хьаяьккхича дона, десятки гранатомётных выстрелов, помимо подствольника, помимо цхьа лелалта минаш йоцуш дона, чу йиттина дона. Ши здани яра вай дона. Тахана ши дона, хьо вахча уже тӀехула фасад практически школа чекхъяьлла, кхана дона, дом печати чекхъяьлла, Беркат уже рынок нахана уже шайн новогодний дона, шайн товар ма дохьуш болчарна. Уже цель полностью, уже шайн тахана шайн туьканаш хьа а йоьчу, уьш чубоьлхуш бу. За 16 дней, хӀара дона, суна история цхьана меттахь хир долчу кепара дона, иза болх бина дера результат яхьа беркате вел дона. Говорил глава Чечни и о слухах, распускаемых недоброжелателями, о том, что на новогодние праздники якобы опасно выходить на улицу. Всё это чистой воды вымысел, распространяемый теми, кто заинтересован в дестабилизации обстановки в республике, сказал Кадыров. Умаров юй цхьа юха, цхьа мугдах мухдас дона. Цуьнан ваша дона, цуьнан гон дӀаеш, дӀаяханчу дӀагӀур ю кест дона, Дала мукъ лахь дац. Эхь ца хетча, просто кхин эхь дац дона. ХӀоккхул мажжош Турция охьахиъ шен къам дийца могуш стаг ву, хӀокху гина хӀокху батт йолуш дона. ЦӀа а веана, тӀом ца беш, нехан бераш тӀом бе бохуш, циге охьахиъ Ӏаш волу стагах дона, ша-шех вешийта еза и дац дона. Со дона, вон стаг хир ву, вай вон нах хир ду, ну, вай махкахь ду-кх вай дац дона. Ма хала Ӏа деза, деза дона. Вай хӀо латта дай вай ду, хӀо махка тӀехь дона, халкъ дона, къахьоьгуш ду вай, вай къоман дона, дуьхьа, Делан дуьхьа ала а дара. А уьш дона, шайн цӀе яха йиш йоцуш, шайн чу яха йиш йоцуш, цигахь лечкъина Ӏаш, шен зудчун хьалха стаг ву аьлла, эхь хетийта цунна бан ас дона, Ӏаза дона. Шен зудчун хьалха стаг ву ша аьлла, эхь хетийта цунна. Вай Нохчийчохь Новый год религиозный соображение шаьш даздеш дац вай, или религиозный праздник дац, и Рождество дац дона. ТӀаккха Ӏийса пайхамар, къобал ваха масса вай Ӏийса пайхамар дона. Дела маршалла, маршалла дона хилар. ТӀаккха и вай пайхамар ву. ТӀаккха дона, жуьгташа цхьамма аьллера, керстачара вукхара аьллера аьлла дона, вай дӀаволуьйтуш ма вай пайхамар дона. 124 тысячи пайхамар ву аьлла дона. Церах цхьаъ пайхамар ву дона, Ӏийса пайхамар. Ю, хьан вогӀур ву бохуш, дуьйцуш Ӏаш ду вай дац. Вай дона, и Ӏийса пайхамар дуьнен чу де даздичий дона, иза дона, цхьа а вай къа дац дона. ХӀунда аьлча Дала массо а пайхамар дона, шен-шен заманахь иза долчу адамех къинхетам беш ваийтина ву. Царна нийса дерг Дала шен динехь болуш болу некъ гучубоккхуш ваийтина ву. Вай пайхамар, Делан салам-маршалла, тӀаьхьенна ваийтина пайхамар, вай умматан дона къинхетам бан. Адамашкий, жинашкий дин кхайкхо ваийтина ву Ӏа. А цо хӀун гойту дона? И жинаш хир дуй ма гойту царна дац дона. И жинашна дона, умматехь болуш болу Дала дона, охьабиллина болуш болу вай умматан некъ Къуръан, пайхамаран суннат дона, вай галдала цхьа хӀума дан йиш яц вай. Вай дийр долуш дац. Вай цхьаьнгге насильно ёлке гӀо ца боху, илли ала ца боху, эшар лаха ца боху. Олуш верг, воьдуш верг, цунна вай шайга условиш йийр дац дона. Нагахь санна дона, и Дед Мороз хила лаьаш валахь ша, цунна хаза маж ю дац дона, тӀелатур ца езаш дона. Вай цунна кӀай басар тоьхна дона, тӀехьа чӀого а оьллина цунна дона, и дӀахоьцур ву цига дац дона. Цунна выгодно хир ю нахана сурт даьккхина, интерес нахара ву дац дона. Цундела дона, и санна йолуш хӀумаш дона, наха обращаться до дона, цара бо, ара ма довла. Кхин хӀун дан бохурш дона, нохчий тӀом баьккхина, хӀаллакбина нах, цуьнан вежарш цара нах бухкуш, нах оьцуш, массо а ма лелийна. Тахана дӀа а бахана, юха хӀинца а Турци охьа а хиъна, ша дика Ӏаш ма ву дона, ахчанаш гулдеш дона. Вайга дона, ара а ма довла, образование ма е, культура ма е, цхьа а здравоохранение, цхьа а ма ца деш, вайга ле боху мацалла. Цундела вай Новый год хӀора юьртахь, хӀора районехь, тхан чохь, тхан кертахь, тхан массо а меттахь хазахӀиттина ёлканаш ю шуна дац дона. Уьш хазахетта гӀерташ дона, къахьоьгуш хаза хилийта гӀерташ дона. И цуьнан сказка санна хаза гӀерташ дона. Тхан берийн самукъадолу иза ёлкех дона. Тхан юьртахь мел болчу берийн самукъадолу, хӀокху махкахь мел долу берийн самукъадолу. Ша далла бер дона, Новый год тӀекхочуш дац те бохуш ду дац дона. Вай и церан берийн самукъадаккха уьш белабалийта дона, вайна далуччул дона, царна накъосталла деза кхуьйрас дона. Цундела Новый год праздника ас дӀабоху цхьа а вай цунна, цхьа а вай бераш ма доьлху дона. Парке боьлху вай бераш дона, аттракционе боьлху. То же самое дона, цхьа аттракцион ю иза дац дона. Цигахь качелеш хир ю, цигахь ёлка хир ю, цигахь юхкуш хӀумаш ю, цигахь дац дона. Берийн самукъадолу цигахь дац. Сан самукъадолу хӀинца Новый год дац. Суна ёлка мел хаза, хазахетта ас кхидӀа. Глава Чечни ещё раз напомнил присутствующим о том, что первый президент республики Ахмат-Хаджи Кадыров и его соратники отдали жизни ради торжества закона и порядка. Он также подчеркнул, что, являясь гарантом Конституции и стабильности, не допустит того, чтобы чеченский народ стал разменной монетой западных спецслужб. И тӀом финансировать беш Саудовский Аравия ма ю. Кхин йолу пачхьалкхаш ма тӀом финанси баьккхинарш вай ма дац, Сирехь тӀом баьккхинарш дон. Ле ИГИЛ-ш кхоьллинарш вай дац дон. Америка юьллу кхинарш бу. Обязательно нохчаша бахка безаш, 99% населения бусалба нах бу Ӏаш болу дон. Кхин баха меттиг йоцуш бу, иштта биг хьабаьхна, хьо Ӏа ца баьхча дон. Хьабаьхна дон, иштта дон, кхин и бен вайн, уггар дика хууш им ду-кх вайн дац дон. И шайтӀанаш, и вай шайгге, ас боху, Делан дуьнен чохь самукъадолуш хӀун ду аьлча, и ваххабисташ байар ду-кх дац дон. ХӀунда аьлча уьш боьха хӀумаш ю, Дала дон, уьш Къуръан чохь хьахийна, уьш пайхамар дон, шен хьадисашкахь бийцина бу, уьш Къуръан чохь дон, уьш юьйцуш ма ю уьш дац дон. Я дон, пайхамар хьадисехь Делан салам буьйцуш бу. Вай цӀена къеггара охьадиллина бусалба динехь вайн некъ бу. ТӀаккха хьо цаьрца тӀом беш велча, уьш байина ялсамане гӀур бу бах Дала дац дон. А вай дуьнен чу йоккхуш йолу хан шайга ялсамане даха еза. Вай ламазаш Ӏуьйранна хьалагӀуьттуш, суьйранна хьа ца дуьйш, Къуръан чу доьшуш, сагӀанаш дохуш, закат луш, массо а вай хӀунда деш ду? Ялсамане дахархьама деш ду-кх вай дац дон. Хьан и боьха хӀума шайча, хьан оццахь ца езаш йолу и боьха хӀума шайча дон, пайхамар неӀалт аьлла, хьо ялсамане гӀур бу бах Дала. ХӀинца боху тӀаккха бу хӀокху махкахь, ас Делаца чӀагӀйо, валлахӀи, ас Делаца чӀагӀйо, ас хӀокху махкахь ваххабистийн ойла йолуш стаг хила везаш вац, зуда хила езаш яц. Церан тера лелош стаг хила везаш вац, цхьа а организаци яц. Кто поддерживает терроризм, равняется к терроризму. Всё. Им не место на территории Чеченской Республики. Хотят они, не хотят этого. Пока я у власти, пока я глава Чеченской Республики, гарант Конституции, на этой территории, да, не будут вольготно чувствовать себя террористы, пособники, поддерживающие те или иные организации. Закон ду, Конституци ларйо вай, массо а ма ду, когда касается, да, вопрос общества, народа, народ это превыше всего, превыше закона, так сказать. ХӀунда аьлча судьба, дон, моего народа я ставлю превыше всего. Цундела, дон, когда надо будет нарушать закон, я возьму на себя ответственность и нарушу, так сказать. Пусть за это меня посадят, накажут по закону, дон. Ну, для того, чтобы не было у нас военных действий, дон, для того, чтобы не страдали ни в чём невинные люди, то есть население Чеченской Республики, дон. Вай, дон, не позволим играться, не позволим использовать наш народ, хӀара. Уьш йохкаелла, дон, цхьа правозащитник чу бохуш, дон, Европана массарна йохкаелла хӀумаш ю, дон, уьш вайн массарна хаьаш ду. Цундела, дон, хабарш ду дац, дон. Мы должны идти вперёд, хӀара, дон. Мы принимали законы. Мы стояли у истоков, дон, когда вай, дон, хӀокху чохь цхьа закон йоцчу. Инициатор, дон, закона Конституции Ахмад-Хаджи Кадыров вара, хӀара, дон. А мы были с ними рядом, хӀара, его команда единомышленники, дон. Мы делали всё для того, чтобы сделать, дон, правовое пространство, дон, Чеченской Республики, дон. И мы добились этого. А как мы можем нарушать закон? Никак. При каких обстоятельствах? Когда идёт речь о безопасности народа, республики. Тогда мы не будем щадить никого. Если, да, они хотят помочь нам, мы за, мы защищаем права людей лучше, больше, чем либо другой, конечно. Мы часть территории Российской Федерации, вай закон ду, вай конституция, вай. Цундела цхьа а вай, дон, вай каждый аьлла долу дош, мы за это слово ответим. Когда несём ответственность, ас дӀабоху, я не откажусь от своих слов. Ас дӀа мел аьлла дош долуш, за каждое, да, слово, да, я несу ответственность. Я глава республики, да, я гарант Конституции. Также глава Чечни предупредил, что отныне тем, кто встал на путь терроризма, обратной дороги нет, и потому родители должны знать, чем занимаются и с кем общаются их дети. События 4 декабря больше не должны повториться. Маьждиге гӀо, ламазаш де, тӀедухар до, вай Къуръан Ӏамаде бохуш дац вай, пример гойтуш, дон. ХӀокху чохь вай массо а бераш Къуръан Ӏамош, дагахь Ӏамийна бу, дагахь Ӏамош бу. Массо а чохь мел ламаз деш ву, дон, суна хьахийта, дон. Со Къуръан дуй баа ваьхьар ву дац, дон. Ламаз мархийций бу дац, дон. ХӀу, кхин хӀунда бусалба маршо, дин маршо хир деза? Аша тхан зударшна куьйгаш Ӏиттина. Мила зудчун тӀе Ӏоьттина куьг, дон? Делан оран ца Ӏоьттина, цхьана Ӏоьттина, дон. Ӏоьттинехь шайтӀан Ӏоьттина ду дац, дон. Цхьаъ йийца, цхьа факт йийца, боху ас, хьавала, цхьа факт йийца иштта, дон. Оха зудчун тӀе куьйгаш Ӏиттина. Масех шо хьалха, дон, Умаров долахь зуда, и цуьнан Ахьмадан нус хуьлу. Турцехь ма ю, инди? Ю, и зудчун хаа баха, и бер пенах тоьхна дийна бохуш дийцира цо вай, хьалха? О, и бер кхаба хаьа, ирнах, дон, квартирчохь кхаба хаьа. Я зудчунна бер да, дон, церан бехк бац. Уьш дӀабахийта бина, ахча а дала, цу хьажина. Делан бакъ ма ду. ХӀо ма хаьа, дон, шен вешин Умаров Мугдехки Бер хӀокхунна вешин бер хуьлу и, хӀокхунна нус хуьлу и. Хатта хьо борша валахь, мича дигара и бер аьлла. Зуда дон, кортича хьа а тӀе ца вала, куьг ца Ӏоттуьйтуш. Хьа яьккхина, хьалаьцча, хьа яьккхина, хьа ялийна дон. Кхечу структура хьалаьцча дон, хьа ялийна, и чохь кхаба а кхаба, аш дӀаяхийта дон хир ас дон. Газа хьо ма йойла дон, хир ас дон. А дин дон, амбела дон, жоп хьо ду вай, да, ма, да, да, бертахь вел дац дон. Нохчийн зуда, хӀора къонахчун, и ша таг борша ваха, и сийлахь хила еза. Вай санна нохчийн зудчун сий деш, цхьа а къам дац, хилла дац, хир дац дон. Ну, зудчун кепара дӀа а яьлла, шайтӀан иблисан кепара яхча, цунна хаа деза ша дон, но ша бахьана долуш, нохчийн йоӀ сий дойуьйтур доций. Нохчийн зудчун сий дойуьйтур доций, ша цхьа а бахьана долуш. Цунах вай избавиться дийр ду дац дон. Цундела вай буьйцуш болу нохчийн наной, нохчийн йижарий, нохчийн зударий, нохчийн йоӀарий, къонах чул доьналлаш долуш дон, дукха болчу меттехь дон, ома хьадаьхча дон, вай зударий цара тоьлла а болуш, и цара хьалаван а тоьлла, бу уьш бакъонца дон. Уьш вай ларбийр бу, церан сий дийр ду, царна дон, кхин вон ца гайта, тӀом ца гайта, уьш ца белхаш хӀуъу дийр ду хьо синш. Аш барт сахьтехь къамел дина, цхьа йоӀ хьа ялийна дон, и цо дон, шайн нана елхо, ша бекъа ваха бистоьлча, чӀенгихкина и ара яьлча, барт сахьтехь къамел дина, аса дац куьг ца Ӏуттуш тӀе. Аьхри елха а йолуш дон, Дела реза хилахь со кхетарна бохуш, дӀа а яхна и дац дон. Цуьнан ваша вара да а вара, ша борша волчо шен дола дан деза дон. Шен зударий дола дан деза, шен берий дола дан деза. Ша бер дайтина, и бер дайтинехь дон, цунах дон, жоп дала деза кхидӀа. Бер дон, дайтарх ца бер кхето деза, кхио деза, Ӏамо деза, лело деза, цунах дон, цуьнан дон, дахар но нисбала беза, жима долчу беран хьекъал ца гӀо, переходный возраст использовать до, и ша дерг хаа ховш, орца даьлла дон, лаг тӀе лаьцна и бер кхето Ӏамо деза дац дон. Вай вайчарна ца ло дон, цхьа а дон, бакъо дон. Со даим тӀаьхьаваьлла, тхан йиший, веший, массо а беран, тхан кегӀ мел Кадыров гӀайчарна тӀаьхьаваьлла, мичахьа лелаш, хӀун лелош ду, хьовсал дон. Цхьа а дон, шу хӀума даха дон, шу сан гергара дац, шу сан накъост, шу сан ламаз дац шуна бохуш дон. Вай дон, вайнаш дон, вай ларбеш ма дац дон, наха шайна ларбан беза дац дон. Сирия бан, хӀун ян, вай дӀабоху дон. ХӀинца хьалаьцна Сири ваха воллуш ву иза. И значит, и ваха без поддержки, цунна топ тоха еза дац дон. Вай дуккха вай боху бу, цӀа а бег дӀалокху вай дай-нанош. ХӀан-хӀа. Значит, иза бусалба дин дуьхьал стаг ву. Иза ван а вахана, бусалба нах бай а оьцуш ву. И санна хӀума шу иштта, чохь зудчу дон, зуда нахаца цига воьду, нана нахаца цига воьду, чохь дени дов даьлча цига воьду. ХӀун иза дон? Я вай преступный дон, мир вовшахкхетта меттиг ду цхьа логово. Специально цара барт бина дон, шайга жоьлхаш гулйина, яй гулйина йохий да. Шайга яйча дон, вай паргӀат хир ду. Массо а адам бусалба нах, бусалба нах паргӀат бехар бу дац дон. Бусалба нах паргӀат бехар бу, и боьхна дӀайолча, хӀора къоман юкъара дон. Отщепенцы, уьш дӀайолча дон, ам паргӀат дехар дац дон. Новый год в Чечне отпразднуют с прежним размахом и даже лучше, заверил Кадыров. Это праздник, который любят и ждут, и задача властей организовать его на высшем уровне. А вот угрозы виртуальных бандитов, сидящих за границей, не должны волновать жителей Чечни, заключил глава республики. Исмина Гацаева, Ибрагим Налаев, при поддержке пресс-службы главы республики. Новости. Вай хӀо латта дай вай ду.